Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya óilde 7 tarík, 8 mac, 2025. Aziyar din óilde bicíbbar. Aziya aññí kissú kuñuror fuaindór hóbor edde ar bagór fuaindór hóbor loiyóre házir óiyi. Aziya onorá bagór fuaindór hóbor, aijjó bagór fuainde hóbor kelíyar gorí nohó, kuñuror fuainde ki hoiyé dé yían ekká gorí fúniso. Kuñuror fuainde hoódde, añára hoóde, Arkán Ruháingya Salvation Armyr ziín néki hoóde army asé, ítarallói maramarir mazé hoóde añára dui zonoré hoóde dui zon mari félaiyí, ar ezzon ziañta dóijji. Eén hoiyóre kuñuror fuainde bagór fuaindóre dóijje hoiyóre hoiyé. Tóile kuñuror fuainde éndilla lekáleki gorédde Twitterot óite, éilla Facebookot óite, boóut zaga bozagar mazé asé. Tóu kuñuror fuainde hoiyé dé háñsa, kuñuror fuaindóre éndilla becá-becí báiyainde zane de asé, kuñuror fuaindóre becá-becí maitte-maitte goto cúkkurbar din lótiyóre e foijjonto maredde onorá fúinno. Tóile ehón kuñuror fuainde bagór fuaindóre maijjé hoiyóre ziyán ekkán hóbor hoór, yían aijjó foijjonto bagór fuainde nohó, bagór fuainde zodi ki hoódde óile onoráre hóbor yían zanai diya zaibou. Tóile hás goríyoré kuñuror fuainde ze hotágin hoór, hotá íin loiyóre manúic ókkol óirani gorér, hóde ziín néki tuáñrár hóde eçé bagi ókkol, ítara nize bagi, íine bagi hoódde. Ruáingar farat zai zaiyóre hóde añára hóde militherire, córkarore, honókiye añáráre kessú gorí nofaribóu. Tuáñra hóde cúndor gorí zetówa zat asó, añctho nouwá zat asó de iínoré cúndor gorí añára raikkúm. Onorá córkar ibá añára kaiyem goijjí dé hámaka tákibou. Tuáñra hóde ikká ikká bigiri nozaiyógoi, cúndor gorí táko. Ek dhákottú eén hoiyóre buz diyaiyér. Arek dhákottú zaiyóre éndilla Ruháingya ókkolóre zaga bozagar mazé gura fuaindóre maredde eilla becá-becí zagar mazé asé. Tóile ar militheriye ítararé maribóu dé, yían ítara hoói fari baade, ítara etóddin baade ítarar lóiyoré ebbe gom ófan goríyoré, ador goré fán gorí, hóde tuáñráre hóde forók nogorí añára hóde cánti di zaiyum, eén hoiyóre hoór. Onorár ekkán zedún néki éilla Arkanollá ham gorédde éilla báiyain ókkolóre becá-becí cótorko gorí diya zar. Onoráre endilla hodún manúic ókkolé dawot diyóre bicí bála manúicor cokól loi onoráre éndilla hóti goríbollá éndilla eggúa dhai baáir gorí diye hoódde fúna zar. Onorá becá-becí cótorko tákiba éndilla dhai íinottú basibólla. Kiyá ítarar siyará bicí nurani siyará óibou, sule sale bicí mujahédor dóilla óibou, ítarar fáñdot noforiyó.